Mae'n ddiwrnod hanesyddol. Disappointment, frustration, happy. A dyna'r hat-trick. Mae'n disgyn i Daniel Harris ar y bawb. O ffordd yr ergyd yn taro'r postyn. We'll be fine, I think. John Routledge. Darren Thomas. Y croesiad i'r canol Griffiths! Woods yn erbyn y golgeidwad. Woods ar bediad gan Jones. I thought it was a game of two halves. Ond mae oedd cael un cerdyn melyn yma gweld yr ail. Dwywaith ma, ond y brydd yn taro'r traws. Cynarfon ar cyfle. Gol gyntaf tymor. Just be very disappointed. Oh, that's an understatement. Jack Bert gan Elliot Evans. Just the edge! O, mynd ben. Franklin ar ergyd. Naw dyn sydd gan Hwlffordd ar y cael hyn o bryd. Nôl at Richards. Cyfle am ergyd gan Cole, oes y wir. Really soft o lawer. Hein ar ergyd dod. Ac yna dros y bar. Yeah, just did the first time. Straptulis efo'r gyd. O Blair gan Dave Jones gyfle fer efo Steffler Mantaith. David! Un dyn o fantes. Were you a bit worried when they came back to 3-2? Yeah, not really. Bailey fan at Newell. Fan a hat-trick. Yn ôl fewn, Patton yn codi. We've won games and lost games. Nati Lanel Cole. Ergydio bod Davies. Mantes, bont y brydd. Fy'n cyflymder Jordan Davies. Oro! Bydd fan hyn. Mae'n gerdyn coch fan hyn. Proper football match. Hebwy arsaf. Wilson. Cymanu'r Bailey mewn at Wael. Wrth i'r tîm cartra, ymosod unwaith eto, McManus! Bizarre, to say the absolute least. Trio y flic. Ergyd o bell o'na chi ar fediad. Mae'n afrwydyr efo bel o'n o. Acrobatic! Oedd y dre newydd ddim yn gallu credu'r peth. Ar y foli gan Ben Hughes! Brobl yn ei chrymanu ddi mewn. Cynarfon sydd yn gwisgo melyn, ond nid i crysau cyfarwydd nhw. Clwch ar y gwynt yn cario honna. A'r golwr yn gwneud smonach llwyr ohoni hi. A'r hogyn o Ganarfon, sydd wedi rhoi'r ymwelwyr ddwy ar y blaen. Y brobl am y gol. Ffynnu allan. Ar ergyd oedd i mewn ar bediad gan Ramsey. Wel, mae Mr Griffith wedi mynd i'w poced. Ac mae Ismael yno. A chi cona ar y blaen. Ac dyna chi, geg cryf. Ac ar ergyd. Mae'n ddifn iawn tuag at y postyn pella. A mae Cai Cona wedi dod yn gyfartal. Don't get too down, Nicky. Evans yn droi. O! O, mae'r golwr di cam ddarllen i'n llwyr. O, mae'n bach o tro fi'n gweld i, mae'n mynd i fynd yn wath. Harris. O, Jamie Veal. 11, gol i'r Seintian. Kick on i'r Flint. Ddom fi troma. I definitely wouldn't be writing us off just yet. Sam Jones dal i fynd ar y wedri cyfle, so mae'n dwy. Robles. O! Iawn at y canol! Yr croesi a'r peniad yna i'w rwyd ei hun. Phillips, dan y mur. Anthony Stevenson a hefyd, a Stevenson i chymryd i! Dwi'n meddwl y dyfarnwr yn absolutely fantastic heddiw. At y postyn pella! Evans! Anna camgymeriad nawr. Peter Green! Peter Green! Hat-trick i Ben Clark. Saith i'r Seintiau. A mae'r Bailey disgyn i Newell! Rushton, gweithio mor galed ar draws y gol. Mae fewn i'r rwyd i hyd. Croesiad i fewn, mae'n dod at y poti pella Nathan Wood. A mae'r bediad. Horrendous. Worst game of the season I've seen. A mae chwaraewyr Cai Cona yn gandrych. O, 42 munud ar y cloc. Ryan Brobl! ar ergyd yna! Cynnydd allan y Simmons o'r bediad. Davies, nedwch chi greu drydedd. I thought you'd been booked twice this afternoon for a minute. No, the referees like booking me, but only once. I know. Gadali i Williams. Let's run. Am hwnna llach. Davies i'r canol. Jorgenski ar pediad. Darren Thomas di dwy'n y bel. Thomas i mewn i'r cwrt Cosby. Siad o tan o'r postyn! Ergyd o bell sy'n gadael y bel i mewn i rwyd i hyn. Nôl i'r canol gan Beau Cornish ar ergyd gan Gareth Edward. Croesad.